Nyob zoo na cov phooj ywg na, tuaj khaws tsis ntseej pem toj siab na. Ub, tuaj khaws tsis ntseej mas ntau tiag cov phooj ywg. Yog no khaws tsis ntseej yog no khaws dab nyiaj yog no na. Yog no khaws dab nyiaj yog no na. Nej saib yog no khaws dab nyiaj. Tuaj khaws nyiaj tiag, khaws khaws tsis ntseej khaws dab nyiaj. Saib Ub, pos huab tiag cov phooj ywg. Tsis khaws laib npaum no na, tsis ntseej, tsis ntseej toj siab no. No na, leej twg cov tsis tau paub cov tsis ntseej toj siab ces tuaj, tuaj pem toj siab lawm, tuaj khaws lawm. Ob yawg no ces ib leeg ib hnab no, khaws tib pliag li 10 nas this xwb na. Ntau tiag tiag. Yawg no lab ib hnab npaum laus no na, yawg no na. Yawg khaws dab nyiaj no ib hnab npaum laus. Yawg no muaj hmoo tas, cua siv zog tas. Rau ntua niam pua ua ntawd na. Noj mus nkaus li Hmoob noj ntag na no.